Kami meremi ba kaki Nuan, ngemaruhka diri. Besampi minta ari Nuan, selamatka menua kami. Naka pengasi Nuan Apai, tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Lak ke pengasih Nuan Apai, tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Dia sampi kami. Dia sampi kami. Shalom. Haleluya. Puji Tuhan. Peda kitai ba Masmur bagi 21 ayat 13. Beketau ke munyi iya, Kami muji Nuan, O Tuhan, laban pengering Nuan endang amat besai. Kami deka belagu lalu muji kuasa Nuan. Amen. Tuhan naka pengaga. Tempap ke jari kitai. Haleluya. Naka pengaga. Naka pengaga. Maya betemu. Siti pengerindu. Kitai bemenyadi. Naka pengaga. Naka pengaga. Maya betemu. Siti pengerindu. Semina nuan siku aja. Nuan dikerindu ka ku. Pengasih nuan amat besar. Ngagai nuan aku mai pemeri kasih. Enggai nyembah Tuhan bukai Enggai nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku aja. Nuan dikerindu ka ku. Pengasih nuan amat besar. Ngagai nuan aku mai pemeri kasih. Ngagai nuan aku mai. Ngagai nuan aku mai pemeri. Ngagai nuan aku mai. Ngagai nuan aku mai pemeri kasih. Kami nyembah ya. Oh, kami ngangkat nama nuan Tuhan. Oh, angkat nyawa kita. Oh, kami puji hari sampai dalam Kristus. Oh, mari kita sama-sama kita ngumbai. Enggai nyembah Tuhan bukai. Ku enggai nyembah Tuhan bukai. Semina nuan siku aja. Tuhan dikerindu ka ku. Pengasih nuan amat besar. Ngagai nuan, ngagai nuan aku mai pemeri. Oh, ku enggai nyembah Tuhan bukai. Enggai nyembah Tuhan bukai. Semina nuan siku aja. Tuhan dikerindu. Tuhan dikerindu. Amin Tuhan. Pengasih nuan. Pengasih nuan amat besar. Tuhan. Ngagai nuan aku mai pemeri kasih. Ngagai nuan aku mai. Ngagai nuan aku mai pemeri kasih. Ngagai nuan aku mai. Ngagai nuan aku mai pemeri kasih. Terima kasih Tuhan. Shalom bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Shalom. Diatu kitai deka belabuh ke sembiang kitai awak ke kitai nyediaka diri empu semua kitai lalu tumpu ke pikir runding kitai ke Tuhan siku aja sampi kitai. Peda kitai ba kangau sembiang kitai ke pagi tu lalu kitai deka nerima aku ngena ayat ke bewarna chelum eh ke warna biru nya lagi. Puji Allah Taala semua kita mensia, ke mesai ke Iya semua kita bansa mensia. Lalu pengasih Iya enggau kitai endang besai, lalu pebendar Iya meluan belama-lama. Awakka jaku nyawa kami enggau runding ati kami dikerinduka Nuan, Tuhan ti pengering kami, ti pengelepas kami. Amin. Diatu kitai deka bepantun nombor satu, Beribu Dilah Belagu. Ari tu sertai kitai nyebut sampi ngaku di penyalah sertai kitai. Allah Taala ti Apai kami, udah ngaga kami ketegal pengerindu Nuan naba kami. Nuan dah ngibun kami ngelama tu ketegal pengerindu Nuan naba kami. Ketegal pengerindu nya, Nuan ke ngasuh kami pemendu badas. Kami ke baruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan. Enggau pengambis ati kami, enggau pengambis semangat kami, enggau pengambis penemu kami, enggau pengambis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan endang alam semangat kami. Tang penyai ati kami ke selalu nekat ke kereja Nuan. Kami suah ngelaban ke roh Nuan. Kami suah ningat ke ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan ketegal cara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubah ke cara pendiau kami ke maya tu. Lalu kami minta Nuan, ulih roh Nuan, merintah ke cara pendiau kami kenyau hari tu. Awak ke Nuan netap ke mulia enggau pengurus Nuan alam ati kami, alam ati sampa mensia mega, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sampi alam ati diri empu semua kitai. Jaku negut ke ati mensia diambi ari John bagi 3 ayat 16. Laban Taala bala indu ke dunya nya alai iya meri anak tunggal iya. Ngambika genap bika orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Sereta kitai nyebut sampi Tuhan Jesus sereta kitai, Apai kami ke di serega, kudus mih nama Nuan, datai mih perintah Nuan, jadi mih peneka Nuan, di menua tu baka alam serega. Beri kami ke sehari tu umas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai. Laban Empu Perintah, enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu kitai deka bacha betimbal diambi ari Masmur 146, Muji Allah Taala ti Jerusalem. Lalu kitai deka nimbal enggau ayat ke ba baruh nya. Puji Tuhan, puji meh Tuhan, o semengat aku. Aku deka muji Iya seumur idup, aku deka belagu muji Allah Taala aku sepemanjai umur aku. Anang ngarapka tuai mensia, nadai mensia ulih nulung kita. Lebuh sida mati, sida pulai baru ngagai tanah. Beberekat meh orang ke ditulung Allah Taala Jakop, ke manggaika diri ba Tuhan Taala sida. Ke ngaga langit, tanah, enggau tasik, enggau semua utai ti dalam sida. Iya endang seruran ngamatka semaya Iya. Lebuh Iya ngakim, Iya ngeringka orang ke kena tekan, lalu meri pemakai ngagai orang ke lapar. Tuhan ngelepaska orang ke kena jil lalu ngasuh orang ke buta meda. Iya ngangkatka orang ke udah rebah, Iya rinduka bala nembiak Iya ke lurus. Iya nyaga orang ke kapal ti diau di menua kitai. Iya nulung indu ke balu enggau orang ke nadai apai indai tang ngerusak orang ke jai. Tuhan endang Raja belama iya. O Sion, Allah Taala nuan deka merintah belama iya. Puji Tuhan. Seto kita deka pantun 216 beri mulia kapai. Sertai kitai nyembah jako pengarap rasul sertai kitai. Aku arap ke Allah Taala Apai ti Meru Bekuasa, Pengarah Langit enggau Menua. Aku arap ke Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus lalu diadaka Maria da Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang lalu parai lalu ditumbak. Lalu tiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Meru Bekuasa, ingin ke datai baru ke ngaduka penyarai mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang ke mati ke idup meruan. Amen. Untuk kitai deka ninga ke bacha Bup Kudus kitai iya nya ari Peteri Sari. Shalom, selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Nyadi bacha Bup Kudus kitai pagi tu inya diambi ari Injil Saint John bagi 15 ayat 1 datai ke ayat 8. Injil Saint John bagi 15 ayat 1 datai ke ayat 8. Ke bejaku kitai munyi tu. Jesus nya pun anggur ti bendar. Aku tu pun anggur ti bendar lalu apai aku tukang kebun. Iya muai aku ari genap iti dan ti enda bebuah. Genap iti dan ti bebuah dijarau iya ngambika dan nya bebuah lebat agi. Kita udah dituchi ulih jaku ti disebut Aku ngagai kita. Meruan dalam Aku, lalu Aku deka meruan dalam kita. Dan enda ulih bebuah ngatika diri enti iya enda meruan begempung enggau pun. Baka nya mega kita. Kita enda ulih bebuah enti kita enda meruan dalam Aku. Ayat kelima, Aku tu pun anggur, kita nya dan. Orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat. Laban enti aku enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Barang sapa enda meruan dalam aku deka dibuai baka dan lalu layu. Dan ti baka nya deka digumpul, ditikau ngagai api, lalu ditunu. Enti kita meruan dalam aku, lalu jaku aku meruan dalam kita, pinta sebarang utai ti kedeka kita, lalu utai nya deka dikerejaka kita. Ayat ke penudi, Apai aku dimuliaka, enti kita bebuah lebat lalu nyadi murid aku. Tu jaku Tuhan. Amin. Salam serta selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Jadi pagi tu aku berasai gaga ati ulih mela kita taja pen aku bisi pengurang enggau pemekang tang ketegal pengasih Tuhan ke udah meri aku peluang pagi tu ba semaya hari minggu kitai bekunsi ke semua kita enggau jaku Tuhan ke dipilih tauka diambi aku ari EJ John bagi 15 ayat 1 datai ke 8. Enggau topik ajar sembahyang ke debai aku pagi tu iya nya aku meh dan. Aku meh dan. Nya alai dalam ajar sembahyang tu legi ari pun tengan datai ke ujung aku enda nyebut terus ngagai aku tu meh dan. Iya nya aku ngemai kitai nama tu ari pun tu legi iya nya ngemai kitai iya nya aku tu iya nya kitai nuan enggau aku. Kitai ngaku aku, aku secara personal ngagai Tuhan lebuh kitai ninga ajar sembahyang tu iya nya aku meh dan Tuhan nya pun. Tuhan pun anggur ti bendar, aku tu meh dan. Nya alai dalam ajar sembahyang tu negi ari pun tengah dati kujung kitai nama tu nemu sedar kitai tu meh dan Jesus nya pun anggur ti bendar. Ok. Bisi siku pengelicha nama iya Stephen Covey. Lebuh iya nama tu meri licha ngagai bala peninga iya ba siti dewan ba ba siti masa iya. Stephen Covey iya nya ngemai bala peninga iya. Iya nya iya ngaga siti simulasi dikumbai simulasi. Iya nya ngemai bala peninga iya berundingka nama penuju pengidup. Nama penuju pengidup enggau chara berundingka pemati diri empu. Tauka jaku bahasa Malaysia iya membayangkan kematian diri sendiri. Iya nya Stephen Covey ngemai bala peninga iya, iya nya berundingka lebuh maya kitai mati, nuan enggau aku empu mati. Membayangkan maya kitai mati, maya orang nyengai kitai tauka maya orang sembahyang ngenang kitai di gerija, di rumah panjai tauka nama-nama. Nuan berunding tauka ngenangka nama utai ke deka disebut orang ngenang pasal nuan lebuh nuan mati. Au nama utai ke deka nuan orang kenang pasal nuan lebuh orang nama tu nyengai nuan ke mati. Lebuh orang meri basa ti penudi lebuh nuan mati. Nama utai ke ka asai nuan deka disebut orang pasal nuan. Kala nuan? Aku empu kala, enti nyema aku mati ila dalam runding aku deh. Au, baka ni ba orang ngenang sapa aku, ulah aku, pengidup aku, baka ni ku jaku kenang orang. Nya alai kadang-kadang aku nyu baka ke tuyu berunding ke baka nya deh. Au. Nya alai dalam sagam aku angka kini bala kitai kala berunding ka pasal pemati diri. Lalu baka ni ko kaban, pangan, orang bukai sebilik kitai bejaku ngenang kitai. Uji kitai berunding enda lama ya. Ngaga simulasi iya nya berunding ke utai nya baka nya nyadi iya. Au. Berunding sekejap. Okey. Asai sepik aku kitai nyangka kala nama tu enggau orang nyenggai orang mati tauka meri basa ti penudi ngagai orang ke mati nya sebedau iya dianjung tauka lebuh malam nyenggai iya keterubah, kedua tauka nama-nama sekali ke di rumah, rumah panjai tauka di gereja. Kitai selalu ninga orang kaban iya, pangan iya, bakih iya, madik iya, bini tauka laki iya ngenang pemanah pemadas orang ke mati nya. Pehai ke banding, enti nyema orang ke mati nya iya nya cikgu. Nyadi kitai tauka orang ke kaban iya tadi pangan iya sebilik iya tauka nembiak iya. Nyadi sanu tu siku cikgu ke rajin, siku cikgu ke pandai iya mentas enda luki penemu lalu iya mega seruran meransang nembiak iya. Taja pen nembiak iya enda nemu tang iya seruran ngajar nembiak iya sampai nemu. Enti nyema iya ke mati nya cikgu. Tauka enti nyema ke mati nya tadi iya nya ketuai tauka pemimpin aba raban bansa kitai. Nyadi sanu tu iya regas ngereja semua pengawa, iya rajin meransang orang bukai enda ngira nama macam chara iya nguji ni utai ke ditemu iya. Enti nyema orang ke mati iya nya tuai raban bansa tauka pemimpin ya. Tauka padri. Siko sanu tu padri ke nama tu badas mentas. Iya pandai ngajar sembahyang. Pia mega iya ibuh kiruh ngambi peduli ke orang bukai. Enti nyema iya ke mati nya siko padri. Enggau mayuh-mayuh macam contoh ke agi ya. Nya alai nama penuju Stephen Covey ngaga simulasi ke baka nya. Nyadi penuju iya, iya nya ngemai bala peninga iya ke ninga licha iya nya tadi, enti nyema kitai deka ke orang nyebut nusi ngenang utai ke ka di dikira kitai orang ka bejaku ke pasal kitai, nya meh chara jalai pengidup kitai ke diatu lebuh maya agi idup, pia ku penuju Stephen Covey. Ngambika lebuh maya kitai mati ila, orang ngenang, orang nyebut, orang nusi pasal pengidup kitai belalau beduduk ari nama penuju pengidup kitai tauka ulih pengawa kitai lebuh maya idup aba dunya tu. Asal spek ku kita nangkap nama penuju Stephen Covey tu tauka nangkap utai ke dipadah tauka disebut aku tu ya. Nya alai bala menyadi. Jadi nama penuju pengidup kitai orang Kristian ke dikinginka ulih Jesus. Baka Stephen Covey nya tadi, ku iya, enti nyema kitai deka orang ngenang kitai ba utai ke badas, nya alai sebedau kitai mati, kitai patut badas, manah tauka nitihka nama utai ke dikinginka kitai utai ke dikinginka kitai ngambi Tuhan ngenang kitai lebuh maya kitai mati ila. Okey. Nya alai, Jesus mega bisi penuju ke deka Jesus nyadi dalam pengidup kitai. Nama penuju nya? Iya nya Jesus deka ke kitai bebuah. Ya, Jesus deka ke kitai bebuah. Okey. Nya alai dalam bacha Bup Kudus tadi, iya nya Jesus pun anggur ti bendar. Jesus pun anggur ti bendar, kitai tu dan iya. Ingat tadi, iya nya topik ajar aku tadi, iya nya aku meh dan. Jesus nya pun anggur ti bendar. Lalu baka ni ku kitai deka bebuah laban penuju Jesus nya tadi, iya nya deka ke kitai bebuah dalam pengidup kitai. Nya alai kitai patut nemu Jesus nya pun anggur ti bendar tauka pun pengidup kitai aba ayat 1a. Leka jaku dalam bahasa Yunani tauka Gerika ego eimi. Au, ego eimi. Reti nya aku tu, ku Jesus neh. Ego eimi, jaku Jesus. Aku tu tauka aku meh. Au. Leka jaku nya nadai bebida taja pen aku tu, aku meh, enti nyema dalam uhh bahasa Gerika iya, iya nya sama ya. Aku tu, aku meh. Enti nyema kitai meda dalam Injil John bisi ngundan nama tu beberapa iti jaku sempama tauka Jesus ngenyemaka iya baka nama. Lebih kurang tuju iti. Aku semina ngelansa aja beri ke banding. Aku meh pintu. Aku meh jalai pemendar enggau pengidup. Aku meh ai. Ti nyema nuan ngirup iya, nuan enda nemu aus. Aku meh roti pengidup enggau beberapa iti da agi. Lalu pia mega dalam. Ajar sembahyang kita pagi tu, Jesus nyebut, "Aku meh pun anggur ti bendar." Tauka "Aku tu pun anggur ti bendar." Jadi reti jaku Jesus tu nunjuk ke atau ke madah ke kita, nadai agi pun anggur ke bukai, ke amat, ke bendar, ke betul. Tauka Jesus madah ke nadai agi Tuhan ke amat, ke benar, ke betul. Ianya semina Jesus aja meh ke benar, ke betul, ke amat. Tuhan ke amat. Nadai Tuhan bukai agi. Enti bisi Tuhan bukai agi, nya Tuhan ke bula. Ya, ko hati ko Jesus itu. Nya meh ya madah, "Aku tok," tauka "Aku meh." Jaku tu nunjuk ke ya siko aja. Nadai dua, nadai tiga agi ke sebaka ngau ya nadai. Semina siko aja. Nyalai Tuhan kita nak mayu. Semina siko aja. Jesus Kristus ke Tuhan kita, juru selamat kita, pengelepas kita, lalu ia boleh beri penghidup ti meruan. Jesus meh pun anggur ti benar. Artinya Jesus meh Tuhan ti benar. Ia ngenyemak kerempu baka anggur. Lama Jesus selalu ngenyemak kerempu baka pintu, air, jalai, anggur. Lama dia ngajar kita nyebut nama tu utai ba dunia tu ngambil ke kita nangkap nemu biar mega faham nama utai ke disebut ya. Utai ke dipadah ya, ngau ajar ya. Nyala Jesus ngena nama tu utai ke bisi abat sekeliling hidup kita. Jadi anggur tu ukai utai ke nama tu selalu di pedak kita atau ke ditemu kita, lebih lagi ba menua kita suba. Dia tu kita ke dia berpasal nyangka kita selalu bertemu atau ke medak anggur tu. Kita selalu beli buah anggur asas ku semua kita kalau makai buah anggur. Ya. Jadi tajak pun kita nama tu nak selalu tak kena kalak medak pun anggur tang buah ya. Artinya nak kalak ngelamak tok kini, jadi ba slide aku dia kita boleh medak hanya meh buah anggur ngau pun anggur ngau daun anggur. Jadi anggur tu ianya siti utai tubuh ke baka nama tu kacang utai tanam katanya hetek ko kami Iban Kapit ya. Lalu ia di nama tu dia agak ketuat ngambil ke buah ya. Nama tu bergantung bak donya. Jadi nyamai orang nguliah kinya. Okey, lekak ke anggur tak aku dia tu ianya madah ke Jesus meh Tuhan. Ukai anggurnya Tuhan kita ya. Anang salah tangkap atau ke salah faham. Oh, anggurnya Tuhan kita. Orang Kristian ukai. Semina Jesus menyemak atau kenyempama kia ianya anggur ti benar. Nyalai Jesus Tuhan Allah Ta'ala ianya dulu munyak kelia dalam sepekan lama ia bisik pun anggur ti pemadu berkuasa dipilih ya ianya bangsa Israel. Kita tahu mata apa Isaiah bagi 5 ayat 7. Israelnya meh kebun anggur Tuhan ti pemadu berkuasa. Ianya Tuhan milih bangsa Israel nyadikah bangsa ke dipilih ya kelebih lagi hari bangsa bukai. Ke diberkat ke ya lebih lagi hari bangsa bukai. Ke diintu ya lebih lagi hari bangsa bukai. Pihak megak dikerinduk ke ya lebih hari bangsa bukai. Orang Judah nyak meh batang anggur ti ditanam ia. Ia ngadeng, ia nya Tuhan ngadeng ke sida dekat gereja utai ti mana. Tang sida berbunuh ke orang. Ia ngadeng sida dekat gereja utai ti ngena. Tang sida merinsak ke orang. Lalu orang nyak nyabek minta atur ti lurus. Nyala bala mayuh, enti nyema kita medak ba Isaiah bagi 5 ayat 7 tu tadi, ianya Israel rabat bangsa ke dipilih oleh Tuhan, ke diibu diintu ya, ke dikerinduk ya, hari bangsa bukai dalam dunia tu. Jadi kebun anggur Tuhan ti pemadu berkuasa, yang ngadeng kebun anggur je tadi nama tu maneh, lurus, ngerja utai tengena, tang sida ia udah pil, tauka nak mujur. Nyalai kita dia tu dalam sepekat bahu dia tu ianya nak nitih ke bangsa Israel. Pengarap kita orang Kristian nak nitih ke bangsa Israel. Tang pengarap kita orang Kristian ianya nitih ke Jesus. Lama Jesus pun anggur ti benar, ia nak kalak pia. Iya sehuran mujur pia mega iya sempena nadai dosa. Nya alai, dulu munya kelia Tuhan milih orang Israel nyadika pengari Iya dalam dunya tu. Lalu orang Israel, bansa orang Israel ke dipilih Iya suba ke dikena Iya nyadika pengari Iya di dunya tu suba udah pia, diatu Tuhan milih sapa pengari Iya? Iya nya milih gereja Iya. Tuhan Jesus Allah Taala iya nya milih gereja Iya nyadika pengari Iya aba dunya tu. Iya nya nuan enggau aku Tuhan pengari Tuhan, gereja Tuhan di dunya tu, kebun anggur Tuhan patut bebuah ngayanka pengidup ti meruan, ngereja utai ti manah, ngereja utai ti ngena. Iya. Nya alai bala menyadi, baka ni ku chara awakka kitai ulih bebuah? Au, baka ni ku kitai ulih bebuah ka Tuhan? Bebuah bagi kemuliaan Tuhan. Iya nya kitai diperesika, diperesi, di nama tu dijarau dalam nama tu dalam bacha Bup Kudus tadi bisi disebut iya nya dijarau tauka diperesi, dibersihkan. Ya. Kitai meda ba ayat 2b. Genap iti dan ti bebuah dijarau iya. Pengawa jarau tu iya nya meresi kayu tauka pun kayu ngambika dan nya bebuah lebat agi. Tadi aku nyebut kitai tu dan. Iya nya dan nya awakka bebuah lebat agi, kitai tu ngambika bebuah lebat agi iya nya kitai beguna dijarau tauka diperesi. Diperesika enggau jaku Tuhan. Lebuh kitai ninga jaku Tuhan, jaku Tuhan nya ngajar kitai, jaku Tuhan nya ngabuh kitai, jaku Tuhan nya ngerara kitai, jaku Tuhan nya nama tu negur kitai, jaku Tuhan nya ngasuh kitai nama tu kering, tan ka apa nama. Nyadi lebuh kitai ninga jaku Tuhan nya, kitai ngesa ati lalu muai semua ulih pikir runding pengawa ke enda manah. Reti nya nyarau pengidup kitai. Ulih kitai, pengawa kitai, runding kitai ke enda manah nya buai, peresi ke ulih jaku Tuhan. Au. Nya alai lebuh maya aku agi mit suba, aku selalu dibai ulih niang aki aku, iya nya ngintu kebun koko iya. Au. Nya alai aki aku nama tu ngempat tauka netak mutung dan sekeda koko iya, lalu aku maya nya agi mit sekira ke pum 1 pum 2 baka nya ya. Au. Aku semina nama tu ngumpu buah ke udah mansau. Tetak aku sayat aku pun nya udah nya simpan ba uyut. Udah penuh simpan ba endur ke nama tu nugung ke iya. Nya alai aku iran nama kebuah ake aku netak nama tu ngempat tauka muai sekeda dan ari nama tu pun koko nya. Lalu enda tan aku nama tu berunding ke nya nama betanya-tanya dalam runding lalu ku nanya sekali. Ake nama kebuah dia ngempat netak mutung muai dan koko nya. Enda manah agi enti nyema iya tumbuh, enti nyema iya tumbuh lalu pokok nya lebih agi mayuh bebuah. Lalu ko aki ku madah ngagai aku tauka jaut aku, Uchok, ko iya. Nyadi pokok tu dan iya beguna dibuai, beguna dijarau dan ke enda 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 beguna dan ke udah bisi kulat dan ke udah layu mati dan ke nama tu enti nyema enda dibuai negi iya ngachau dan ke bukai ke manah ke tubuh nyin. Nya alai awak ke bebuah lebat, bebuah besai, nya alai sekeda dan nya patut dibuai. Nya alai bala menyadi dalam ulih pengidup kitai ke bekulat, ke udah mati, ke enda manah nya ke tau nagang kitai bebuah lebat, nya patut dibuai. Pikir runding ulih enggau pengawa kitai ke nagang ngempang kitai bebuah lebat, ngereja utai ke manah ke badah nya patut dibuai dalam pengidup kitai enggau jaku Tuhan. Kitai patut ngesa ati, ngelekaka ulah ke nama tu ke ngachau ke ngempang nagang kitai ngambika kitai bebuah lebat. Diatu nyauka ujung musim buah ya. Au nya alai aku nemu bisi sekeda kitai bisi buah lalu buah iya lebat, buah iya lunak, buah iya manis, buah iya nama tu mayuh, buah iya macam-macam lah. Lalu kitai berasai gaga ati lebuh kitai meda buah kitai bebuah lebat, lunak, manis, kitai berasai gaga ati. Nya mega sama, Tuhan mega sama. Enti nyema iya meda kitai bebuah lebat, manis, lunak dalam pengidup kitai, iya nya Tuhan mega gaga ati lalu iya berekat kitai lebih agi. John bagi 6 ayat 39, Lalu tu peneka iya ke ngirumka aku. Aku enda tau ngelenyauka siku, indah siku ari semua orang ke udah diberi iya ngagai aku, tang ngangkatka iya ba hari ti penudi. Nya alai, ba ayat John bagi 6 ayat 39 tu, lebuh kitai bebuah lebat ke Tuhan, Tuhan rinduka kitai, semua kitai tu diibun Tuhan, lalu Tuhan enggai ngelenyauka indah siku ari semua orang ke udah diberi Allah Taala ngagai Tuhan Jesus, tang ngangkatka iya ba hari ti penudi. Au. Jadi reti ayat tu, Tuhan enggai ngelenyauka kitai. Tuhan ngibun kitai, megai kitai, enda ulih diambi sapa-sapa ari jari Iya kitai tu. Enda ngira nama pen pengiring pemesai kuasa orang nya, kitai seruran likun dijaga Tuhan. Au, lalu Tuhan ngangkatka kitai ba hari ti penudi pulai ngagai Iya lebuh kitai ninggalka dunya tu. John bagi 10 ayat 27, Aku meri sida pengidup ti meruan belama iya, lalu sida enda mati. Nadai orang ulih ngerampas sida ari jari Aku. Tuhan meri pengidup ti meruan belama iya. Leka jaku pengidup ti meruan belama tu, kati nemu putus, nemu abis, bisi sekat tauka lebas iya? Meruan belama iya? Kati bisi kini? Nadai. Taja pen pemati datai nuntung pengidup kitai, pengidup nya enda putus, enda abis tauka tesekat. Tang pengidup ti meruan nya tadi, udah taja pen kitai mati, tang pengidup diberi ulih Tuhan. Sapa meri nya? Aku meri, ku Jesus. Tu jaku Jesus empu deh. Aku meri sida pengidup ti meruan belama iya, lalu sida enda mati. Nadai orang ulih ngerampas sida ari jari Aku. Haleluya! Enti nyema kitai meda jaku Jesus tu, jaku ti meri idup, jaku ti meri pengidup, pengidup ti meruan ngagai sapa? Ngagai orang ke arapka Iya. Sereta orang ke arapka Iya udah nya bebuah lebat. Nya alai kitai selalu salah runding, Chukup aja meh aku arap, udah nya enda ibuh sembahyang. Chukup aja meh aku Nama tu diatu arap. Pia lusa nya tadi. Bye-bye meh. Tauka baptisa aja. Udah nya bye-bye meh. Lalu kitai ngubah diri empu chukup nya aja. Bala menyadi iya nya nya enda chukup. Nyadi pengidup kitai dalam Tuhan enti nyema kitai deka bebuah lebat, dan nya mesti bepaut aba pun nya selama-lama-lama iya. Ukai sekali aja, tang selama-lama iya kitai bepanggai aba Tuhan, nitihka Tuhan, arapka Tuhan sampai mati. Lebuh kitai mati, pengidup ti meruan diberi Tuhan ngagai kitai. Nya alai, mayuh orang Kristian semina ari pun aja arapka Tuhan, udah nya ninggalka Tuhan, ngelekaka Tuhan. Baka ni ku iya deka bebuah? Laban enti nyema kitai ninggal, ngelekaka Tuhan, Nya sempama baka dan ke ningkil kediri ari pun. Asai spek aku kitai semua nemu. Enti nyema dan nya ningkil kediri ari pun, nama penyadi iya? Kati iya ulih bebuah? Anang ge bebuah, iya empu pen mati laban iya ningkil kediri ari pun. Nya mega sama, enti nyema kitai ningkilka pengidup kitai ari Jesus ke pun pengidup kitai, Anang agi kitai bebuah, kitai mega mati dalam semengat kitai, dalam roh kitai deka mati. Tang enti nyema kitai dalam Tuhan, enggau Tuhan, nadai orang ulih ngerampas kitai ari Tuhan. Lalu nangkan ke nya, baka ni ku kitai tau bebuah lebat tauka ulih bebuah lebat, iya nya meruan dalam Tuhan. Au. Kitai bebuah lebat beruan dalam Tuhan. Ayat 5, Aku tu pun anggur, kita dan iya, kitai ya, Jesus nya pun anggur. Orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat. Laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Ku Jesus, Aku tu pun anggur. Kita nya dan orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat. Laban ti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Bala mayuh enti nyema kitai meda jaku Jesus tu aba ayat 5 tu, iya nya Jesus ngembuan kaul ke semak entara kitai. Laban ba ayat tu tadi iya nya ngena leka jaku ganti nama kesatu enggau kedua. Nama kesatu iya nya aku tu nunjuk ngagai Jesus. Ganti nama kedua iya nya kita tauka sida iya nya nunjuk ngagai kitai ke mensia. Reti nya Jesus enggau kitai siti kaul ke semak. Ukai semina semak aja, tang kaul ti nama tu manah. Kaul ti nama tu tegap antara Tuhan enggau mensia iya nya kitai enggau Tuhan. Au. Kitai enggau Tuhan. Reti nya Tuhan kitai orang Kristian tu tauka Jesus tu ukai Tuhan ke jauh. Ukai Tuhan ke nama tu bisi entara atau ketakah. Ia Tuhan pemadu kudus, kitai tu mensia ti berdosa. Dini Tuhan ulih semak kitai, dini Tuhan ulih enggau kitai, dini Tuhan bisi damping kitai, nya silap. Jadi Tuhan amat ia kudus, kitai tu berdosa, tang ia empu ngaga kaul ke semak, ke damping, ke meruan ke manah enggau kitai. Enggau jaku tu meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida. Enti nyema kita meda tu, kitai dalam Jesus, Jesus dalam kitai, ia nya siti hubungan yang intim dalam bahasa Malaysia. Kaul ke mesra entara Tuhan enggau kitai. Enti nyema kitai enggau Tuhan, Tuhan enggau kitai, dalam Tuhan, Tuhan dalam kitai, meruan enggau Tuhan retinya nak ngetu, nak badu, nak lejuk. Kitai deka berbuah lebat. Nyalai bisi lebih kurang berapa tahun, 7 tahun pia ya. 7 8 tahun pia ya. Au. Nyalai aku gawa mela ba siti gereja. Nyalai bisi siku orang Kristian nya tadi, ia baru jadi orang Kristian. Lalu aku baptis saya jadi orang Kristian ba gereja kendo aku gawa, kendo aku melanya. Au. Nyalai aku rindu meda ia. Rindu meda ia laban ia rajin datai sembahyang. Pia mega ia nama tu nak malu, nak ngai bejaku enggau aku ya. Taja pen umur kami dua ia bisi takah nentu jauh, ia indo, aku laki. Tang ia nama tu ia nak malu tauka nak segan, nak ngai berandau ngaku. Lalu enti nyema bisi nama tu pemau tai ke nyadi dalam hidup ia, ia madah lalu aku sampai kia pia mega ia nama tu seruan madah ke nama utai ke ditungak ia. Lebih lagi dalam penghidup orang Kristian ya. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, ia sikit nama tu rajin ke gereja sembahyang ke apa nama. Enti nyema ia nak datai dalam minggu tu, ia madah minggu baru kebuah ia nak datai. Ia nama tu ia sikit orang ke nama tu orang ke badas, orang ke mentas. Nyalai aku rindu meda ia. Rindu ketegal ia orang Kristian ke bakanya ya. Enti nyema nak ulih ia pen madah terus terang, enti nyema bisi penanggu ia pen madah terus terang ke apa nama. Nyalai dalam berapa bulan udahnya, 5 bulan, 7 bulan bakanya. Lalu udah temu semaya hari Minggu, lalu kami berandau, lalu ia datang ngelawak aku. Padri ku ya. Aku ngetu dulu semayang padri. Ngetu dulu. Ngetu. Ukai baduk ya, ngetu dulu. Ngetu dulu. Nyalai enti nyema kita meda ayat 5 tu bala menyadi. Meruan tu tadi retinya nadai ngetu, nama agi baduk. Tauka ninggal ngelekak ke Tuhan dalam penghidup kita. Nyalai meruan dalam Tuhan, Tuhan meruan dalam kita, ianya siti kaul ke semampai, seruran. Nak nemu baduk, nak nemu lejuk, nak nemu ngetu. Kita ngau Tuhan, nitia ke Tuhan, rindu ke Tuhan, taluk ke Tuhan, nangi ke Tuhan, ngasi ke Tuhan, meruan, seruran. Nya baru kitai deka bebuah. Laban enti nyema kitai ngetu ninga ngelekaka Tuhan tauka badu, enti nadai aku ku Tuhan Jesus, aba ayat ke nangkanka nya, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Nadai Tuhan sapa meh kitai. Nadai Tuhan kitai nadai daya. Nadai Tuhan kitai nadai apa nama. Bala madik, bala menyadi semua, taun tu 2021 genap 20 taun aku udah gawa ke Tuhan. Umur aku sehari tu empai lama ari pengada aku iya nya tengan umur meh diatu. Separuh tauka setengah ari umur aku udah diberi aku, diserahka aku ngagai Tuhan. Setengah nya iya nya pengidup aku empu ari ada nyentukka aku nama tu berekat bujang mai nya. Lebuh maya taun keterubah aku gawa nyadi paderi mela Tuhan, aku mega bisi ati ka badu nyadi paderi, ninggalka pengawa Tuhan. Lalu aku ngasaika diri empu aku enda pandai, aku enda nemu, aku enda ulih. Aku berasai nama tu rendah diri, berasai baruh. Pia mega aku tu orang ke malu. Tuhan, aku enda ulih. Tang ba masa ke sama, bala pangan, bala kaban ke sama pederi, taja pen aku enda madahka niat ati aku ka badu ka ninggal ngelekaka pengawa Tuhan tu, tang sida iya baka ke nemu. Tentu Tuhan madah ngagai sida, ngasuh sida iya meransang aku. Lalu aku diperansang, dikeringka, diteguhka. Nama kebuah aku ka badu nyadi paderi ninggalka Tuhan? Amat pen aku badu nyadi paderi tang aku bedau nyadi orang Kristian ku aku. Pia ku runding aku madah ngagai Tuhan. Tang amat kini aku tetap nyadi orang Kristian taja pen enda nyadi paderi. Tentu aku nya enda ulih nyaut. Tentu aku enda ulih nyaut komitmen aku empu. Nya alai aku berasai ragu mega. Enti nyema aku nama tu ninggalka Tuhan laban ka ngiga duit laban aku tu anak orang miskin api indai pen miskin makai nama tu ngirup utai gari kena pen enda chukup belala ka apa nama. Nya alai enti nyema aku nyadi pederi gaji enda besai ka apa nama manah agi aku nama tu gaji kereja besai kin ngambika gaji besai idup meruan ka penama. Tang lebuh nama lebuh aku sedar enti nyema aku ninggalka Tuhan, aku enda arap agi ke Tuhan, enda meruan dalam Tuhan. Ba ayat tu nyemetak manah, aku enda ulih bebuah lebat agi. Pia mega aku nadai daya enda ulih ngereja nama-nama utai agi. Nya alai belabuh ari nya aku enda sedar kemaya berapa tahun udah nya kini aku enda nemu, iya nya aku madah ngagai Tuhan. Tuhan, ka baka ni kati pen aku tetap meri diri mela nuan nyadi paderi nuan, pemela nuan di gerija. Nya alai timpuh 20 taun aku ke nyadi paderi mela Tuhan tu ukai timpuh ke pandak. Taja pen enda sedau udah 20 taun gawa ke Tuhan. Nya alai ba timpuh nya mayuh terap tetingkap, nyamai manis, sabek tawa, masam masin manis semua utai nya disepai magang. Tang aku ulih datai baka ke diatu semua nya ketegal kuasa ari Tuhan. Ukai ketegal pengulih penemu pemandai aku empu tang ketegal pengasih Tuhan. Tuhan ke meri nama tu pengulih kemampuan alai aku betahan ulih mela Tuhan sampai ke sehari tu. Arap ke pia lusa bedau nama tu komitmen nya meruan dalam Tuhan. Meruan mega Tuhan dalam aku. Ayat 7, Enti kita meruan dalam aku lalu jako aku meruan dalam kita, pinta sebah utai ti kedeka kita lalu utai nya deka dikereja ka kita. Au. Dalam Tuhan, jaku Tuhan meruan dalam kitai, kitai diberi Tuhan iya nya pengering, pengulih ngereja nama-nama utai ka Tuhan dalam pengidup kitai. Ayat 8, Apai aku dimuliaka enti kita bebuah lebat lalu nyadi murid aku. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus, anang kitai salah tangkap tauka salah faham lebuh kitai meda ayat 7 tu tadi. Pinta sebarang utai ti kedeka kita, lalu utai nya deka dikereja kita. Ukai reti nya kitai besampi, kitai besembahyang minta tu minta nya, semua utai. Deka dikereja ke Tuhan ke kitai. Pinta bulih. Semayang semua utai nya bulih. Tang, enti nyema kitai meda ayat 8 ke nangkan ke nya, nama utai dikereja kitai di, nama utai diadu ke kitai, nya ke mulia Tuhan. Ke penama Tuhan. Ukai ke mulia diri empu. Lalu nya tadi mega nyadika identiti kitai. Kitai tu murid Tuhan, anembiak Tuhan, ke arap ke Tuhan. Lebuh kitai ngemuliaka Tuhan, pia mega bebuah lebat. Nya alai bala menyadi, kitai mega selalu nama tu salah faham tauka salah sagam. Ianya lebuh kita jadi orang Kristian, penuju kita jadi Kristian ianya masuk serega tauka tamat serega. Ya betulnya, betul ya. Au. Jadi Kristian udahnya masuk serega. Tang ia ke benar amat pun kita ngebuan penemunya ke betulnya ke mana. Tang kita anang lupa satu hal ke penting, lebih penting ke harinya. Ianya kita jadi Kristian, ianya jadi orang ke arap ke Tuhan, ianya kita tu murid Jesus. Go tauka penuju kita berbuah lebat, ianya nyadi baka Jesus. Au. Ianya ngebuat ulah ke baka Jesus. Ngebuan pangai penghidup ke baka Jesus. Enti jema kita jadi Kristian, tuju kak masuk serega, tang kita nak ibu, nak peduli, tau kelupa ke penghidup ti meruan, tau ke oleh ke maneh dalam hidup kita, penujunya nak tercapai bala menyadi dalam Yesus Kristus. Ianya penuju kita, ianya nyadi serupa seperti Kristus. Jaku iban ya, nyadi baka Jesus. Jadi baka Jesus ku aku tu tadi, ari segi penghidup kita, ulah kita, dan pengawak kita. Jesus meh pun, ia pun anggur ti benar. Jesus nadai penimpang, Jesus nadai pengurang, pemekang, nyalai. Kita jadi murid Jesus patut nunda Jesus dalam hidup kita. Berbuah. Nama hati ya neh. Tadi nama tu hari pun nama utai dikingin ke Jesus dalam hidup kita Kristian, ianya ia ingin ke kita berbuah. Nama utai buahnya neh. Au. Penghidup ti berubah serta berpusat atau fokus ianya penuju hidup kita ianya nunda Jesus. Nitihka Jesus berubah dalam cara oleh pengawak, dalam fikir unding, dalam jakau utai ke disebut kita berubah. Suba peketuk-ketuk kita nyadi mensia ke bahu. Ianya berubah lalu fokus kita menuju kita nitih ke Jesus, bukan nitih ke siapa-siapa. Taja pihak, bukan megak kita nya tadi nak boleh bertunda, bercontoh, berteladan ke orang Kristian ke bukai. Sekali ke padri, tuai gereja, tau ke orang ke udah nama tu matang tuai dalam pihak Kristian. Aku megak bercontoh bak pederi bukai, sekali ke pederi senia aku, hari aku, tau ke sebakal dengan aku, tau ke biak hari aku. Aku megak bercontoh ke oleh ke maneh pengarap hari anak gereja, tajak pen nama tu anak gereja ke biak ge aku serta ketua ge aku megak ya. Hanya alai kita nya kena contoh alai kita ianya nuju ngagai Jesus. Kita udah mati ke penghidup diri. Artinya penghidup diri kita ke nak meruan, nak maneh, kena patut dikembuan kita dia tu, ianya kita lengkap bunuh. Nada lagi dikembuan di ibun kita. Ya, pihak ko ya. Kita udah mati ke penghidup diri ke subak. Datai ke Kristus hidup nengah penghidup kita. Nyalai lepuh orang bukai medak kita, orang bukai oleh medak Jesus dalam penghidup kita. Nangkap neh. Orang oleh medak Jesus dalam penghidup kita. Entah nyemak orang nak oleh medak, empai medak Jesus dalam hidup kita, kita empai oleh hidup nunda Jesus dalam hidup kita. Ianya Jesus hidup nengah penghidup kita. Abad Galatia bagi 2 ayat 19 ngau 20 kita tahu medak tahu ngerebek berkudus kita ba ayatnya. Penghidup ti ngelantang ke hati Tuhan. Ukai ngelantangka ati diri empu tauka ngelantangka ati mensia bukai. Iya nya ngelantangka ati Tuhan. Rambai jaku gerija kitai beberapa taun ti dulu iya nya ngelantangka ati Tuhan. Gerija ti ngelantangka ati Tuhan. Nengah pengidup ti kudus, pengidup ti meruan, pengawa ke badas, ke lurus, enggau macham-macham agi ya. Aku nibuh nyebut utai nya enggau silik tauka mayuh, aku arap kita ulih berunding pasal hal nya. Pikir runding iya, iya nya nuan enggau aku kitai, ati iya tauka ati kitai, keutamaan kitai iya nya Allah Taala. Au. Nombor satu, nombor satu dalam runding kitai, ati kitai, iya nya Tuhan Allah Taala dalam pengidup kitai ke nyadi murid Tuhan, ke nyadi orang ke arapka Tuhan tauka jaku ke selalu disebut kitai iya nya orang Kristian. Lalu ngembuan ulah mensia ti baru. Bebuah iya nya ngembuan ulah mensia ti baru baka ulah Kristus. Nyadi ba Galatia bagi 5 ayat 22 enggau 23 bisi dipadah tauka disebut tang buah Roh Kudus nya bisi 9. Tadi ditulis leka jaku 9, tang kita meda nya bisi 9. Kesatu pengerindu, kedua pengaga, ketiga pemaik, keempat pengeliat ati, kelima penyiru, keenam pemadas, ketujuh penetap ati, kelapan penelap, enggau kesembilan ulih nagang diri. Ngembuan ulah mensia baru baka ulah Kristus, iya nya bisi ulah 9 iti nya dalam pengidup kitai. Ulih kita ngecek? Ulih kita ngecek nama tu bisi enda kini buah Roh Kudus nya? Lebuh kita nyadi orang Kristian kitai berbuah neh. Berbuah Roh Kudus. Berbuah kati bisi pengerindu? Rindu ke laki bini, apai indai, pangan diri. Iya ke lebih berat rindu ke munsuh. Surat gaga ati, kurang gaga ati, mayuh gaga ati, pemaik tauka selamat, likun, pengeliat ati, sabar, siru, mentas, badas, pemadas, penetap ati. Nama tu enda baka daun laleng kena kurang, enda kiba kanan tang tetap ati, nelap, lalu ulih nagang diri. Baik ke banding makai utai. Enda tau makai utai manis, utai bisa, dagin, masam, nya utai dempa. Tauka jaku nagang diri ari bersebut ke jaku jai, jaku kasar, jaku kameh, enggau mayuh macam agi. Ngereja pengawa ti manah nyadi ke jalai pengidup kitai. Epesus bagi 2 ayat 10. Bebuah iya nya ngereja utai ti manah nyadi ke jalai pengidup kitai. Laban kitai digaga Allah Taala, ditempa iya dalam Jesus Kristus ngambi ke kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disedia ke Allah Taala ke kitai nyadi ke jalai pengidup kitai. Jalai pengidup kitai iya nya ngereja utai ti manah. Sehari tu, pegila, lusa, minggu baru, bulan baru, tahun baru, seumur pengidup kitai, pejalai pengidup kitai iya nya ngereja pengawa ti manah. Nya enda mudah bala menyadi. Tang taja pia enggau nangka ulih kita sedar enti nyema kita salah, kita ngesa ati minta ampun ngagai Tuhan, tang enggau nangka ulih ngereja utai ti manah nyadi ke jalai pengidup kitai. Ke penutup iya bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku ka nusi ke siti jerita. Jerita tu ngenang siku apai orang bumai. Jadi apai tu tauka ayak tu ia orang bumai ya. Orang bumai betanam padi, buah, sayur. Jadi apai tuai tu tadi ia bisi nginang tauka nupi uduk 2 iko. Siko uduk ia berbulu burak, lalu siko uduk ia berbulu celum. Jadi uduk apai tauka ayak tu tadi, orang bumai tu tadi ka amat berkat. Berkat. Berjalai bertemu berkat. Makai berkat. Begagai bermain berkat. Enda nemu enda berekak. Tak berekak. Semina tinduk aja baru seduai iya enda berekak. Nyadi hari siti dia pangan tauka kaban apai tuai bumai tu tadi bisi nemuai ke rumah iya, ke kebun iya. Seduai iya berandau besehari-sehari nya makai ngirup berandau. Lalu ko kaban iya nya tadi nanya apai tuai ke bumai tu tadi, O unggal, uduk nuan dua iku nya bebulu burak enggau bebulu chelum nya ka amat berekak. Ari tadi aku datai sampai ke sehari tu tak enda nemu ngetu dua iya berekak. Berapa kali dua iya berekak enda nemu aku. Suah mayuh dua iya udah berekak. Enti pia unggal, entara dua iku uduk nuan tu ke bebulu burak enggau bebulu chelum tu, ni bagi ke selalu menang lebuh seduai berekak, ko iya. Lalu ko petuai ke bumai nya nyaut tanya kaban tauka pangan nya tadi, Unggal, ku iya. Enti nyema aku ngintu mela uduk aku ke bebulu burak nya enggau manah, Beri aku makai chukup, beri aku mandi, diibun, dijaga, diintu aku, beri ku rumah tauka palan ke endur iya tinduk, lalu aku enda ibuh enda peduli ke uduk ku bebulu chelum nya. Enda ibuh ke iya. Lebuh seduai iya berekak, tentu uduk aku bebulu burak nya deka menang. Pia mega unggal, enti nyema aku ngintu uduk ke aku ke bebulu chelum nya enggau manah, Beri iya makai chukup, beri iya mandi, beri iya palan endur iya tinduk, endur iya ngenduh, lalu aku enda peduli ke uduk aku ke bebulu burak nya, enda peduli ke iya, enda ibuh, enda kiruh ke iya, lebuh seduai iya berekak, tentu uduk aku bebulu chelum nya deka menang. Bala mayuh bala menyadi dalam Jesus Kristus. Dalam pengidup kitai bisi dua iti pengingin tauka ulah ke selalu belaban enggau pangan diri. Pengingin ke manah enggau pengingin ke jai. Ulah ke manah enggau ulah ke jai. Pikir runding ke manah, ati ke manah enggau pikir runding ke jai enggau ati ke jai. Au. Seruran belaban, seruran berekak, seruran nama tu enda setuju ke pangan diri. Nya alai nya meh ke disebut dalam Bup Kudus ba surat Galatia bagi 5 ayat 16 datai ke 17, ku iya, Idup nitihka iring Roh Kudus lalu anang nurutka pengingin tubuh. Laban utai ti dikinginka tubuh bemunsuh belaban utai ti dikinginka Roh Kudus, lalu utai ti dikinginka Roh Kudus bemunsuh ngelaban utai ti dikinginka tubuh. Laban utai dua bengkah nya endang bemunsuh ngelaban pangan diri, lalu nagang kitai ngereja utai ti dikedekaka kitai. Nya alai dalam Bup Kudus madah, iya nya pengingin Tuhan, iya nya Roh Kudus, belaban enggau pengingin kitai empu, iya nya pengingin tubuh. Dua iti tu bemunsuh udu belaban. Siti tadi ka ngasika Tuhan, aku ngereja pengawa ke badas. Siti tu tadi ka ngasika pengingin tubuh diri empu, enggai anang tusah merinsa negi orang enggai meda kitai. Nya alai nya belaban. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus. Enti nyema kitai seruran ngintu Roh Kudus, seruran ngasika Tuhan, seruran taluk takutka Tuhan, seruran arapka Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu kitai enda pedulika pengingin tubuh kitai ke enda manah ke jai pikir runding, ati, pengawa ke jai nya tadi. Iya nya pengingin Tuhan, kuasa Tuhan, Roh Kudus Tuhan deka menang sereta bekuasa dalam pengidup kitai. Tang enti nyema kitai enda pedulika jaku Tuhan, enda pedulika Roh Kudus Tuhan, enda ibuhka kuasa Tuhan, kitai ngelakka iya, kitai muai iya, kitai enda ibuhka iya, tang kitai inginka runding kitai, pengidup kitai, ati kitai ke deka ngereja pengawa ke nitihka ati diri empu, runding diri empu. Nya ke ujung-ujung iya menang sereta bekuasa dalam pengidup kitai, lalu Tuhan nadai keutamaan, prioriti, dalam pengidup kitai. Nya alai utai nya belaban. Bala menyadi, aku ngemai kitai iya nya tetap idup nitihka. iring Roh Kudus lalu anang nurutka pengingin tubuh kitai. Iring Roh Kudus iya nya Roh Kudus Tuhan, ajar Tuhan, pia mega peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai aku ngemai kitai meda ba ayat 5 sekali agi, Aku tu pun anggur, kita nya dan. Orang ke merua dalam aku lalu aku merua dalam sida deka bebuah lebat. Dala laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Tetap meh idup nitihka iring Roh Kudus. Dalam Tuhan kitai ulih ngereja sebarang utai. Tang enti nyema kitai nitihka pengingin tubuh kitai empu, kitai nadai Tuhan, Tuhan nadai kitai, kitai enda ulih ngereja sebarang utai. Terima kasih enggau Tuhan Jesus merekatka semua kitai. Amin. Sampi kitai bala mayuh, bala menyadi. Tuhan Apai kami di serega, kami berasai gaga ati laban bisi peluang ke badas ke manah ulih nyembah nuan Tuhan ulih datai ngagai nuan Tuhan. Taja pen nengah sembahyang online ke bansa tu, tang nuan sigi semak kami, kami mega ulih semak nuan Tuhan. Taja ba rumah, di tanah, di kebun, di pasar, di kereta, enggau di dini-dini endur kami. Laban nuan Tuhan sigi nadai sekat enda ulih nama tu ditagang utai ke bisi nyadi dalam dunya tu. Apai di serega, kedulu kami minta ampun sereta ngesa ati enti nyema kami suah nama tu bedosa nitihka pengingin diri empu sereta enda nitihka iring Roh Kudus nuan Tuhan lalu ngujungka kami enda ulih bebuah lebat. Laban pengingin nuan Tuhan dalam pengidup kami ke nyadi murid nuan, orang Kristian, iya nya deka ke kami bebuah lebat. Bebuah lebat ngemulia ngemesaika penama nuan. Chara iya, iya nya kami diperesi. Diperesi ulih jaku nuan Tuhan, iya nya kami ngesa ati sereta ngelekaka semua ulah pengidup kami kena manah, jaku runding kami, ati kami kena patut dikembuanka kami Tuhan. Kami taja pen udah nyadi orang Kristian sekali ke baru tauka lama, kami Tuhan agi bedau mengkang terus belajar. Arap ke nuan sereta beguna nuan seruran ngajar kami, ningkuh kami, ngabuh kami Tuhan awakka kami terus nyadi orang Kristian ke nangi ngasika nuan. Pia mega iya nya kami enti nyema deka bebuah lebat nuan ngajar kami madahka kami iya nya meruan dalam nuan. Nuan meruan dalam kami, Tuhan. Nya alai reti nya, lebuh kami nyadi orang Kristian ke arapka Nuan Tuhan, kami enda nemu badu, enda nemu lejuk, enda nemu ngetu tauka ngelekaka Nuan sekali tauka ba timpuh masa ke pandak tauka panjai. Tang kami Tuhan seruran meruan semampai enggau Nuan, bejalai enggau Nuan Tuhan, enda ngira idup ke mati, bisi, nadai, sakit, gerai, awakka kami Tuhan meruan dalam Nuan. Lebuh kami meruan dalam Nuan, Nuan meruan dalam kami Tuhan, kami bebuah lebat sereta ulih ngereja semua utai Tuhan, semua utai nitihka jaku ajar enggau pesan Nuan Tuhan dalam pengidup kami. Apai di serega, asuh kami Tuhan nama tu meruan Taluk ke nuan, nangi ke nuan ngasi ke nuan. Nyadi bebuah lebat iya nya ngereja utai ti manah, lalu pengawa ti manah nya Tuhan nyadi ke jalai pengidup kami Tuhan. Apai di serega kami nyerahka semua pengidup kami ba nuan siku aja dalam minggu tu ti ka datai dalam bulan tauka sepanjai taun tu dalam berapa bulan da Tuhan awakka nuan meruan ngiring ngembing kami. Buhan nyaga nguta kami Tuhan awakka begirai nyamai senang lantang gayu guru sereta mujur dalam semua pengawa. Pia mega kami besampi ke bala anak uchu kami Tuhan ke agi sekula sekali ke ba tadika primary, secondary, kolej, universiti awakka nuan Tuhan terus meri sida iya peransang. Pia mega meruan ngajar sida iya Tuhan awakka nyadi ada biak ti badas ti ngasika nuan bebuah lebat ngambika mulia nuan Tuhan Nama Nuan dikemuliaka nengah pemujur, nengah pengidup bala anak uchu kami Tuhan. Ba pemujur pengidup sida iya, ba pengidup ti meruan, ba ulah ke nangi ngasika Nuan Tuhan. O Apai di serega baka ke semua kami. Baka ke gerija kami Tuhan, awakka gerija kami nyadi anggur Nuan ti bebuah lebat sereta nengah gerija Nuan orang bukai Tuhan, pengawa bukai, meda Nuan Tuhan ti pun anggur ti bendar. Iya nya Tuhan ti amat, Tuhan ti betul, Tuhan ti bendar Tuhan. Iya nya nadai Tuhan bukai semina Nuan siko aja disembah kami di dalam dunya tu. Awakka dunya nemu Nuan meh Tuhan ti bendar. Pun anggur ti ti bendar ke ulih meri pengidup. Pengidup ti meruan enggau pengelepas ari dosa ngagai semua sampal mensia ke datai ngagai nuan Tuhan. Apai di serega dinga ke sampi kami beka ke semua kami laban sampi tu diserahka dipinta kami dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Bala menyadi dalam nama Jesus Kristus, pagi tu aku deka macha jaku pemadah gerija kitai ke minggu tu. Kesatu, Gerija Methodist Iban Sibu Jaya ati ke gaga ngelalu ke sampah kitai ke bisi enggau besembahyang nengah live streaming ke pagi tu. Terima kasih mega ke bala menyadi ke bisi nyaup ngintu pengawa sembahyang pagi tu ari Gerija Methodist Iban Sibu Jaya. Terima kasih ke Mister Gunishen Ayai Udah ngulu semayang enggau Pederi Lestari ke udah macha Bup Kudus ke pagi tu. Terima kasih mega ngagai Pederi Jatan Badi ke udah ngajar bekunsi ke jaku Tuhan ke pagi tu. Keempat, baka selama sanggup ke Tuhan endang sigi meruan bedau baka selama taja pen kitai enda ke enda besemayang ba gerija tang kitai mega besanggup enggau pengarap sereta enggau ati ke gaga meri ngagai Tuhan. Kita tau transfer ngagai bank bank ke bisi disediaka penama dia penemu akaun gerija enggau penama bank dia. Slip nya tau diberi ngagai pederi tauka pemegai wang gerija menua. Kelima, diatu nya gerija ti agi bedau mungkang ditutup lebuh sembahyang bebela mayuh tegal penyakit covid tu bedau agi ngirauka ati Kitai mega. Pia mega nya pengawa sembahyang bilik pia nya sembahyang hari pengada sida anak nurun sekula tauka sembahyang bilik ke bukai sigi enda dikemendarka ba timpuh ke diatu minta meda gerija nemu sereta meda keadaan kitai ke diatu. Terima kasih ke semua sukung enggau kerja sama kita. Lalu nangkan ke nya ke nombor enam nya program gerija menua gerija menua Sriwijaya kitai bisi. Belajar Bup Kudus kena lemai ari 3 pukul 8 sampai ke pukul 9 setengah lemai. Nya diring nya pediri Lestari lalu ngena media Zoom tau link ka diberi ngagai grup. Ti nangkan ke nya ke tujuh nembiak gerija dipinta meri ngagai gerija menua kita empu auto semester selalu di kingat ke kitai enggau kitai ngereja pia mega semina kitai ngingat pia au lalu simpan ba ngagai akaun gerija menua kita empu lalu nitihka penama enggau nombor akaun ke nitihka gerija menua nitihka sitak ke bisi dipandangka ba skrin kita ditu. Nama-nama tu penama ari tiap engka akaun ari nitihka sitak ba gerija menua tu Kapit. Dia sitak Sibu enggau sitak Sibu Jaya. Terima kasih ke semua kitai ke datai serta meda live streaming kitai ke pagi tu. Tuhan berekat ke semua kita. Nya cukup madah kitai ke minggu tu. Nampung ke semayang kitai, kitai ke bepantun nombor 92 Mansang meh tegal Jesus. Mansang meh tegal Jesus kita bala perang Arap ke Tuhan Jesus kita tentu menang. Jesus ke ngulu kita mai ka bala perang datai ke munsuh Allah lalu Jesus Raja. Mansang meh tegal Jesus bunyi tawa ninga masuk ke nyadi bala lalu berani mega penusah balat ulu tegal mayuh musuh. Oh kita orang laki laban enggau berani mansang meh tegal Jesus lalu arap Jesus orang nulung guna pengering sida ngapa kena senyata Jesus pegai enggau gagah anang sekali undur lebuh munsuh langgar mansang meh tegal Jesus perang enda lama sari tu munyi berperang agi pantun menang orang ke ngalah musuh bulih kata perang lalu tama ke serga diau enggau Jesus. Sampi kita lalu nyebut itu berkat. Kuat ke pengelantang Allah Ta'ala, ke ngela semua manusia, untuk hati ngau semangat kita, lungsum kita rindu ke Allah Ta'ala, ngau anak ya Jesus Kristus, Tuhan kita. Kuat ke berkat Allah Ta'ala, ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, Tuhan diau sekolah kita, lalu ngibun ke enam itu kita. Ngau ditempuh tu, selesai ke belum malamnya. Amen. Kami meremi baka kinuan ngemaruh ke diri besampi minta ari nuan selamat ke menua kami. Maka. Nyataka atas kami awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangkan engkau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Lak ke pengasih Nuan Apai, tau nyadi nyata. Ditataka atas kami awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangkan engkau penampak kasih Nuan, dia sambi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangkan engkau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Terangkan engkau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Dia sampi kami. Dia sampi kami.